maksud asé, aziya onorar muntu tuli dóijjum. Toi tuli dóijjum de maksud óilde, sóiyi gán de asé, onorar muntu de asé, zanai dibolla buli. Toi gella hailla de asé, kessú Arkanor zobinor mazé mukabala óiye, maramari óiye de hóbor ókkol de asé. Bout zone bout dhoilla buzai der, bout zone bout dhoilla Facebook ot, Twitter or mazé lekér de dehá zar. Toi ham goróiya ham gorí mori zargói, cóhid ói zargói Arkanor zobinor mazé. Toi nam goróiya de asé, nam gorí baár decór mazé boi boi, lui buaiyóre de asé, thiañ hamaiyóre fúrai zargói de eriya. Toi tolla hóbor de asé, sóiyi faiyóm hísabe onorar muntu share goijjóm. Toi gella hailla uiththé de hóbor military Telegram channel or mazé. Toi hóbor óilde, ze zagar mazé maramari óiye, e zagattu pablik e de asé sóiyi hóbor military r hañsé de asé zanaiyé de hóbor eriya report. Toi inde asé zin leká dekór, inde asé military r hañsé lekíyore foóñsaiyé de eriya, ze zagar mazé óiye mukabala e zagattu. Toi 31 tarik, 1 tarik zibá mukabala óiye buli hoóra. Toi ibá de asé Mondur uttore ARSA loiyóre de asé zibá niki Daháit party Kuñur Mog bagi zibá niki asé, íba loiyóre mukabala óiye de eriya. Bout zone bout dhoilla lekíyore bout mikká loi zargói. Toi sóiyi hóbor óilde mor báiyain iyán. E loiyóre Mog bagi zibá asé íba loiyóre, añárar ARSA r mujahid ókkol loiyóre Mondur uttore tinnán zagar mazé mukabala óiye. Onora foriyóre saiyó. Toi inde asé aró lamba gorí leikké, mui baiththá gorí onorar muntu screenshot ainnom diya. Toi ARSA ódde e dormiyanor mazé 3 gónta lorai óiye, tin zagar mazé. ARSA ye de asé tin zagar mazé ere de asé gíriyóre eén mara maijjé de, Sesong hoóde yíanor mazé háñt zon maijjé. Mein Daing hoóde yíanor mazé 14 zon maijjé. Tomru Lau e ziyán niki asé yíanor mazé 78 zon maijjé. Inde asé zaga ínot asé de maincé report diyé de military r hañsé. Toi aró de asé diyán garíre mariyóre tosnos gorí diyé. Zin garí bútore Mog bagi ókkol, Mog bagir háiddo ókkol, racon fottor ókkol zaga ba zaga supply gorédde, ínore de asé mariyóre tosnos gorí diyé. Ér bútore de asé Mog bagi accíl de, ínore yó mari fúrai diyé ARSA ye. Toi Mog bagir fous ókkol ín ze zagar mazé lager modot, e zagar mazé loi zadde eriya. ARSA ye mariyóre jahannamor mazé foóñsai diyé. Toi mor báiyain, añárar ARSA r mujahide Arkanor zobinor mazé time to time mukabala ókkol gorér, kintu ítarar asé, ítarar ham koumor bazarottú thiañ tulíbolla noó. Ítara Ruáingga koumolla ham gorédde tálla buli, ítarar torfóttu honókkan de asé ki notulér, report ókkol nozanar. Statement tulíyore añára edún maijjí, edún giya goijjí, ín eilla hoiyóre de asé ki nogoré ítara. Honómikká nozana. Toi ze zagat óiye, e zagattu maincóttu hóbor faile fon, noóile military ye tulíle fon. Endilla bái añára hóbor faidde. Kiyólla, ítara liuji hilla Allar wassé ham gorédde tálla buli, koumor bazaror mazé tulíyore, video, foto tulíyore thiañ hamaibar moksud noó de tálla buli ítara aziya ki nogoré de. Koumor bazaror gurufor mazé, social mediar mazé, Facebookor mazé, Twitteror mazé ítara notulé. Sóiyi torikar uore oinno party ókkol Arkanor zobinot ze ham gorédde ítara sóiyi torikar uore zodi ham gorédde tákile Allaye ítarare hefazot goríbolla dua goríba. Ar mor báiyain ókkol, beci córmor hotá, onora endilla beukufir mazé zindigi borbad di félaiba de né, dehá zar nam dóri nohóir. Onora ze honóggua báiyain de zano, hás gorí social mediar mazé duñródde bout báiyain ókkol asó, onora beca beci zano añáttu bare. Zibá niki new generation asé, ibá old generation ottu bare házar guna barik, beggúnottu bare kabiliyot. Motolob, zibá niki nuwa jenereconor mazé fuain ókkol aibó, juwan ókkol aibó, maistor ókkol aibó, zimmadar ókkol aibó, íba agor funar zimmadar ókkol ziín asé, íinottú aró házar gunná kabel, házar gunná barik, elómot óite beggínor mazé barik. Ziín furan asé, íba barik noó, íba ítarar thaimor mazé barik accíl dé. Zeén niki agor jenereconor mazé duniyair mazé teknolojir mazé ki ki banai faijjé? 1982, 85, 1919 mazé ki ki banai faijjé duniyair mazé teknolojir mazé? Sádharon onorá beggúne buzó de ekkán hotá. Batti diya mobail banai faijjíl thaim íbar mazé. 2024, 2020, 2023 or mazé jenerecon zibá niki nuwa aiccé, juwan ókkol, ze honó koumor, ze honó elómdaror nuwa zuún aiccé ítara, hondilla hondilla mobail ókkol, teknoloji ókkol, pelen ókkol, laráil pelen ókkol, hátiyar ókkol, hoto dilla jiníc ókkol nuwa nuwa banaiyé de íin yar agor gúne honó banai faijjíl né? No fare. Étalla hoó de new generation zibá niki añárar muúntu generation ziín niki juwan ókkol aibó ítara añáráttu aró barik. Toi étalla koumor ham gorá foredde óite gile nuwa generationor muúntu diyóre koumor ham gorá foribó. Bout dinna mirasor dóilla dóriyoré zodi koumor hamoré dóri boói tákodde óite gile, ze zimmadar óibok, ze murubbi óibok, íbar fisé fisé zodi tuáñra beggún duñródde óite gile, nuwa furan generation beggún duñródde óite gile, tuáñrar dóilla bekuf duniyair mazé Allaye banaiyé de insánor mazé ar bekuf tuáñrattú ar nái. Yián mani loiyó. Ar duñródde hár fúañti, ze maincé niki zindigi bosór koumor dase zimmadar ókkol, murubbi ókkol, lidar ókkol mari mari aiccé. Ezzon duwá maincóre ek óito no de. Faáti faáti maramari di diyóre koumor fuain ókkol dóngco gorí félaiyé. Endilla maincór funde funde duñri duñri óre dase hána hoór, bói bói mitingot zoór, ítar funde funde duñrór, ítar funde funde dase fundúai dór, ítar hoor bodoli dór, ítar añti bodoli dór, ítar hoilla bodoli dór, ítar gíla bodoli dór, duñri duñri óre. Ítar óile ki koumoré aró maraité mone hoó né tuáñrattú? Kiyólla duñródde? Ar dase koumor juwan ókkol Arkanor zobinor mazé zan diyóre mori zargói. Ruáingga koumor ziín niki furan old generationor ziín niki zimmadar kualar, lidar kualar, president kualar, ítara dase ítarar bonnai gorí gorí mori zargói. Yar age táitam de no falla, ARSAre de ene falla cúdu Ruáinggar lidar ókkole en táitam. Kiyólla ítarar bout dinna ducmon de étalla falla. ARSA ítarar dase bafor dinna mani mirasdar no de étalla falla de ene faitto de en táitam. Yá dekídde zibá niki ítara fosón goré de fáti asé, ibáre de ene fare. Ruáinggar lidar ókkol. Duniyar muúntu dase aziya intarviu di di hoór. Hóde 100 zon, 200 zon, hóde fólana fáti, hóde manúic loiyóre, hóde Bormar mazé zodi einla gorédde óite gile Ruáingga fúrai félaibo, iín hóde Ruáinggar hókolla gorédde no, Ruáinggalla zulumolla gorédde. Ó begairoton fuain ól, tuáñra aziya ho bosóror holom loiyóre, habos loi loiyóre koumoré dase bóñt di di, koumor president giri gorá, koumor lidar giri gorá, bout dinna dase miras faiyé faniyan dóri tákiyóre, koumoré dase honókkan dase kulluittó no dór. Koume hók faite saile mottor yíanor mazé théng golai diyó tuáñra. Koume dase duwá dase fati, uggúa fati dase, duwá tinnúa fati dase milte saile mottor yíanoré milte no dó. Dhoóñr dhoóñr dase mujlis goríyore, dhoóñr dhoóñr dase boithók goríyore, hána fina doromor hábaiyore dase nattafaki hotá ókkol cúru gorí diyó. Tuáñra zindigi bosór koumoré éilla dase búla bútki mari mari, koumoré dase dúka di di, koumor dase zimmadar mari mari, koumor faáti di faáti mara marai. Tuáñra aziya koumoré endilla gorí borbad gorí ar hotó bosór goríba? Begairot ól ziín tuáñraré hoóir, tuáñra buzótto haré hoóidde. Koumor lidar bóli hoiyóre, aziya ziín niki Ruáingga koumottú ze faáti óibou, Arkanor zobinot ze hátiyar dóriyóre zan der, aziya tuáñra dase ítararé criticize gorór. Hóde 100 200 manúic loi, báñga báñga hátiyar loi, eppór maille hóde areppór no niyelibóu, tuáñrar maar nekot thiañ, tuáñrar bafor dinna thiañ, houwá diyíla faáti únoré thiañ. Bára foicá houwá diyíla, házinna bínna attack goijjó dódde, statement leki, duniyar agamata zanaiyó de ítararé dóngco goríbolla baade, goijjó de ki ítaralla? Ítara aziya hátiyar uggúa zurai farok, duwá zurai farok, Monnur mazé giyé de eri. Bout bosór tó koum maijjé, ehóno marer. Tarforeyó Monnur mazé ítara tó koumoré dase basaibálla bóli hoiyóre zan dibálla, zan deró, zan dibálla giyé tó. Tuáñrar fathir hotá tuáñrare hoiddé. Íbar uddúa tuáñra attack gorór. Koumor honó juan uçíyore zodi Arkanor zobinot ham goródde óite gile, tuáñra bilkúl dei no faro de yían aziya buzí faijjí. Tuáñrar báca ókkol fúniyore, tuáñrar boyan ókkol fúniyore, tuáñrar statement ókkol dekíyore buzí faijjí de ki tuáñra óila de bodinna miras faiyó fán gorí koumor leader girigan dóri táiba, koumore dase honó kuldoittó no diba. Ruáingga koume zendilla niki Bangladec hoó de yíane Ruáingga koume hók no fouk, hók faito no dibólla Bangladec hoó de yían kucícor mazé asé. Bormar hókumote hók no dedde, kintu Bangladec hoó de yíane faito no dedde. Ze honó surot zodi Ruáingga koume goijjé de óite gile hók faibolla, yían Bangladece yíanoré rukawot dhaliyore ki goríbo? Bangladecor hókumote yíanoré uldhai dibo. Yíaye zun zedún Ruáingga koumor leader, yar furan furan zedún leader asé, zedún leader asé, ezzon bad sára, beggún dase koumor katel ókkol, foicá hamaiya ókkol, koum besi besi foicá hamaibolla rasta dóijje de baade, ar honókkan koumolla ham goríbo de yían dahá no zar mor báiyain. Etolla hoitó saidde mor báiyain, Arkanor zobinor mazé Ruáinggair maye dase asóli zalmoris háibi aiyé de endilla juan ókkole dase jan diyóre mori zargói né. Kessúye dase mayerodde lu buwai buwaiyóre dase bidecór mazé foicá hamai hamai mori zargói. Ar kessúye ítararé fúrai felaibólla zedún tiañ foicá asé, zedún kucíc asé, éilla kucícor mazé mori zargói. Ruáingga koumor hálot endilla ya. Tétolla hoitó saidde mor Ruáinggar báiyain, juan ókkol, hás gorí onorá nizor ham nize goríbolla kucíc goró. Añárar murubbi ókkole goríbo, añárar zimmadar ókkole goríbo, añárar dase furan furan zin katel ókkol asé, bacdar koumor dase, koumor juan ókkol maijjé de, katel ókkolottu bacdar de éilla zimmadar ókkol zin asé, ínor funde funde begairotor dóilla ar no duñriyó. Tuáñrar maa bafe tuáñraré biyai de morottuain. Tuáñra dase aziya begairot boniyóre, dhoóñr dhoóñr boithókor mazé, e dhoóñr dhoóñr zibá niki katel asé, koumor dase ek nombor zibá niki Hitler asé, ítar boithókor mazé zai zaiyóre begairot ókkol tuáñra zedún niki manúic ókkol ítar boithókor mazé zai zaiyóre ítar taarif ókkol, ítar hotá ókkol fúnte giyó tuáñrar dóilla begairot ar nái. Kiyólla hoi faro na yían hoóidde? Aziya tuáñra morottuain baade, íte zedún niki koumoré dase maijjé, koumoré dase ettefak óito no de, koumoré dase ek party ek party marai, koumor juan ókkol furaiyé, ín beggín tuáñrar party ókkole hoiyé de. Ítar partyr maincé hoiyé de hotá fúniyóre aziya tuáñrar yían hoóidde. Tétolla Ruáingga koumor ham gorá foredde óite gile nize lamo. Tuáñrare yé tuáñrar maa bafe morottuain biyai de. Ruáinggar juan tuáñrar maa bafe beca beci mehénnot gorí fonná foraiyé de. Tuáñra dase katelor fisé fisé no duñijjó. Nizor ham nize goró. Honikka no goríbo. Arkanor zobinor mazé jan dibolla toiyar ói zogói, lami zogói, thaim nái. Buijjó né? Folana fatiye goríbo, dosana fatiye goríbo, en hoi hoi boi no táikko. Statement lekí lekí, dhoóñr dhoóñr bála bála group ókkol bañdí bañdí, bála bála discussion ókkol gorí gorí, e fatire e fatiye criticize goríba, e fatiye o fatire criticize goríba, ín gorí goríyore tuáñrar honó ham no óibo. Óibo de honó kessú nái. Ziín niki koumor bála bála bóli elómdar, mouloi mastor, ziín niki bála bála group bañdí bañdí de asé, tuáñra koumolla discussion gorór, group bañdí bañdí social mediar mazé, WhatsApp groupor mazé, tuáñrar hotá ínor duara, tuáñrar discussion ínor duara, no Moge dibo, no Borma koume dibo Ruáinggar hók. No duniyaye dibo. Ruáingga koumoré genocide goijjé de yíanor mamalar mazé honókkan gorí no faribá. Tuáñrar discussion ínor duara. Toi zeéndilla niki añárattú aré kabel kabel báiyain Arkanor zobinor mazé mujahéd boniyóre cóhid ói zargói, Arkanor zobinor mazé mehénnot gorér, zan der, házir nobinna Mog loiyóre mukabela gorér. Mog hoó de íba añárar mein ducmon. Muúntu zodi uggúa háf loi zodi Mog bagi loi foijjé de óite gile, foila sátot Mog bagi mari félaiba, háf mara no foribó. Te endilla ducmon. Te eçé de asé añárar activist ókkol, añárar de asé házimma ókkol, házimma ziín niki házimma bocir asé, házimma dhaktor asé, te endilla de asé gorur dhaktor asé, endilla aró boóut de asé elómdar ókkol asé ya, nam hoótte hoóri din. Te íine de asé hoó de, Mog hoó de íbattú endilla powerful. Hoó de uggúa duwá hátiyar loiyóre Arkanor zobinot lamile noóibo. Hoó de añárattú koumor ham de asé habose holom gorá foribó. Habose holom loi Yuruf Amerikar doroza doroza duñra foribó. Ziín niki gal ókkol marera, iín de asé no Arkanot zaibó. No ín dase morotfuain, ín dase híjera ókkol gurúp bani bani koumor dase hók tuaibó de. Hétolla ítarar fisali no fori, nizor ham nize Arkanor zominor mazé lamiyóre goríbar thaim aigiyé goi. Hétolla boin táke mor báiyain, hás gorí añára zun Arkan Rohingya Salvation Army mujahéd ókkol zedún báiyain asé, tarálla hár thaimor mazé onorá dua goríba. Ítara beca beci mehénnot gorér. Toi dua goríba hár thaimor mazé ítaralla, dilottú dua goríba mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.